Yaa sɩd be ziri émission pʋg la d be woto m sãambi sɩd sũur yaa noogd pʋʋsa y fãa sẽn wa n tɩ be zĩig ninga n dũni wã wen vɩɩsa a naasã fãa n get tõnd émission wakat kãngã reegd pʋʋsmã sõm-sõmbo rũnnã tõnd leb n paama taaba d paama koe zugme tɩ d na n dɩka n pʋɩ ne yãmba dɩ d rũnã rʋʋgã pʋgẽ tõnd sẽn paam ned ninga d rɩtengã yaa monsieur Tiendrebeogo R Alassane Makoroni. Makoroni, kibare? Sũur yaa noogo. Awo, tõnd sũ-noog n yɩɩda. Ok, d na n kell n bẽda ne tõnd gom tʋka n pʋʋs Burkina Faso soaadbã gill fãa la d yet tɩ Wẽnna gãneg zamaana baane. Amina. Rũnnã rũnnã yɛl buud nins b fãa sẽn be Burkina Faso wã, Wẽnna rok d zugẽ, Wẽnna basa tẽngã ne laafɩ le sũ-noogo tɩ d paam n deem ne nen-taab reem nongã zug tɩ boto sakdame. Amina, bark barka. Monsieur Sore Alidou Kazadi, bãmb n be d goabgd pa mi pugla sẽn ning woto nina na n wa sʋkrame rẽ yĩnga yaa Kazadi la woto b yaa neda to yaa bãmb bala. Y kibare? Laafɩ bala. Y soolem fãa. Yaa sõma. Wẽnna sõngdo y koɛɛ ne gɛtba. Bɔd koɛɛ ne gɛtbã yaa tɩ d namda ka tar noor nanda pʋʋsd gɛtbã yaa koos yɛng bala nan be ne tõnd ne gɛtbã fãa gilli yaa Wẽnna peenge ma weng ninga sẽn nan pukdã t'a lebg n dʋ saasẽ n kell n meneme yaa yẽ bala na n paasd yell tɩ d sũurã ka noome la fãa gilli d miime tɩ naabã Wẽnnaam leoka d kosgo. Y bar kosgo tɩ y doa ya doaagd sũur ya noogo d pʋʋsa y fãa leb n yɩlme rũnã tõnd koe zugame sãam-biisi yaa zagsã pʋsẽ la d na n leb n kẽ d na n goma zĩnd n taar yelle tõnd na n sʋkame n gese yãmb sã n yaa raoã n tar y pag tɩ vʋɩ ne taab tɩ noome tɩ yãmb wa yel pagã ad bãmb yaa pagã to n dat n dɩka wa paase tɩ lebga yiibu tɩ pagã yeta pa sak ye n tõdg fas a sẽn pa saka yãmb na n modga pagã n dɩk pag n paas bɩ na n basame a sẽn yeta pa sakã tɩ raoã wã ne supa noog zakã pʋga bala zĩnd n taare kãadem a yaa vɩɩm zãng yelle del koe zugã la woto tɩ d na n deng wẽnem n teesa makoroni n sok b n gese sã yãmba yãmb sã n tar paga n wa yã paga to n dat n dɩk pagã n paase n wata tɩ pagã be zak wa tɩ yãmb togsa t'a bãng tĩire tɩ rat n dɩka pagã to n paase tɩ pagã yeta pa sake yãmb na n kɩɩsa pagã noorã n wa ne pagã bɩ na n kell n tika pa sakã n bas tɩ pa woto del taoor tɩ yãmb koɛɛ tagsga yaa d na n wĩnga gɛtbã fãa tɩ tõnd sõs kãngã b sẽn boond tɩ sɩd bɩ ziri wã a yʋʋrame n gomda a toore yaa kɩɩs taaba ned fãa kota a tagsgo ned fãa me waooda a to a tagsgã pʋgẽ tɩ yaa woto bala pʋgẽ beene tɩ ned fãa rɩk bũmb t'a tall yõodo n kõ d sõsgã pʋgẽ me y wat n to yãd sẽn maan wala film koɛɛga tɩ pʋgẽ beene ket n paasd sõsgã seem paasd sõsgã pãnga paasd yam dãmba tɩ sõngd d fãa gill kɛpe dɩll monsieur Makoroni. Bar kʋsgo bon mam tẽedame tɩ yõ ka le be sokr wa yãmb mime tɩ zak zãabo yaa yel-tʋgo wat d zĩndme yaa wat d zabe a wakata me ale ka wala rasem pii yelle bɩ yʋʋm pii yelle bɩ yʋʋma nu yelle yaa bũmb tõe n ta wala yʋʋm koabga bɩ yʋʋm kobsi ned ka mi vɩɩm tekre rẽnd yãmb man zoe n zĩnd nen-taab tɩ fo wa ges tɩ a fo yɩ yenga la fo tɩg n yãnda bũmb sẽn wẽnna en tout cas tõe n yɩ maam sũ-noogo maamã zakã soaba m gesame tɩ yõ yaa sõma ne maam fo sã n wa pʋɩ ne pagã pagã sẽn zoe n mi bũmb ning sẽn be zakã pʋgẽ mi zakã vɩɩm n tekẽ wã mi yẽ sẽn zoe n legl kambã n tɩg n yaas zĩig ninga wã sã yel foom tɩ a mam yẽ rat n gõsã lame yaa zak soaba tɩ sãn da sakd bɩ y basa yaa tɩ d gos Wẽnd n ges tɩ mam sẽn nan be mam masã wã a yãmb dat yel ninga mam tõem fãa ayo koa buud ka be yaa fo soka n gesa na tõe sã yeta na tõog fãa ayo kai bɩ bas ba tɩ mu-zemsa koom. Makoroni, pagã sẽn tõdg t'a pa rat pʋg tɩ wa rɩk pagã to n paasa yãmb dɩkdame n paas bɩ pa na n dɩk pag n paas pa na n dɩk pag n paas basda woto yaa tɩ Wẽnd mi yõodo. Ao bala yãmb zoe n gĩnd to-to meng yao yãmb zoeta pagã tɩ tõnda ra tɩ wa tɩrg woto. Pa zoet pagã ye la wilgame tɩ fo sã n zĩnd ne ned ba yaa ra yit n daare fo zoe n mi a zʋgdo rao tara sũ-noog wã sẽn tõe n yĩn tɩ yãnde n dat n mak n gese la a tõe n yĩmame tɩ zak n wame bũmb wʋsg ka pa wa ye bũmb sã n ka pa wa tɩ fo wa gom tɩ b tẽe foom b maan foom rapɛlle fo me sõma sẽn maan sugr bala tɩ dũni yaa boto tɩ kẽngd n tɩ yaa noogo. Bar kʋsgo monsieur Kazadi. Ouais. Makoroni wingame sã yaa bãmba pagã sẽn pa saka bala bãmb na n basame bala yaa vɩɩm zãng yelle. Bon. Pʋs bara kʋsg ne yãmb wã ne sokra woto wã tɩ d mime tɩ rũndã wã yaa sonde rʋʋra zam tako tɩ wʋsg sɩd zĩime tɩ Wẽnnaam kõb tõog tɩ b tar paga n dat pagb n paase pag n paase wala sõasa ning yãmb sẽn wa ne wã la a ka tar kẽng la wa ye. D sãn na n dɩk wʋmda koɛ-koɛɛ bala yẽ mengã sẽn be ne maamã mam wa n dat n kẽ kãadmã ne yẽ wã mam tõe n yeelame tɩ yẽ kãadmã mam a fã tɩ mam ka tar pagb n na n bao yẽ menga mam leoka neb tɩ fullem dat n maane tɩ b lagm n kels wã la wa mam leokra sasa b sãn da yeel mam wakat kãngẽ tɩ mam bas kãadem nan meng la mam da kãadme. Est ce que yẽ na n wa mam nengẽ la yẽ wa mam nengẽ n wa be ne maam tɩ mam wa rat ned me sẽn yɩ n yaa wa yẽ n wa paas yẽ tɩ yẽ tara avertissement rãmba n yetɩ ka tõe mam dat n sokame ges wakat kãngã yaa baas mengã so tẽngã la sãn ka mi sãn ka mikame tɩ sãn ka yaa baas so tẽngã wakat kãngẽ yẽ wã menga mam menga kõta m meng sũ-noogo ne a menga sẽn deng n zãgsã awe kãadem name yẽ waame mam paama yẽ wa n bee ne maam mam bee ne mam pa riga mam le yẽ mam dat n le wa paas yẽ e toab sã yẽ sẽn kõt moɛɛ wa yaa zeme taab wɛ a sãn lob moɛɛ menga fo sãn data tõe n loog la tõe loogdame bɩ bõe a ka mi maan orãs tɩ neb rule loogɛ la b tata b sẽn dat wã wa mam na n yɩ stop wakat kãng bala n wilga vẽeneg bala mam dat n tʋm tʋʋm ninga wã sã n mikame tɩ na n yɩ toog ne fo na n sãam fo vɩɩm bɩ fo mao n leb b sẽn yɩ wã yaa bõ puisque m na n gomda ne yãmb nan kõ rat tɩ d na n dɩ tɛɩla yella zãng tɩ getbã bãnge la b bãng yiib zĩiga tɩ d mim tɩ neb n get tõnd wʋsgo hal n zĩig sũ-toogo n dat pagb n paase saar n pɩb ne yaare tɩ yaa ka mi b mensã sẽn be nina meng sa nina menga woto menga yel-kãngã meng kɩtdame t'a kẽne wa tɩ põn ki we n dat pag n paas tɩ pagã yetɩ ka tõe t'a rɩk yella toogo ka yõ meng ka c'est pas possible yõ ka yel sẽn yaa yõ kõ n fɛɛr meng sẽn yaa toog kɔa rigda lame yeta lame bala koɛ-koɛɛ bala d na n wa ne gomda vɔrem tɩ wakata min dat n paooga tõndo wilgda lame yaa sãn mikame tɩ fo sẽn ka rat mam kãad mam bao pag n paas fo wã sãn na n yɩ toog ne fo wa yibeoog bɩ wa zaabre sã yaa na nadem sãn mikame tɩ ya yibeoog la sã wa re bɩs loog yibeoogo yaa zabr la sã wa re loog zaabre. Non, ka be wẽna reeda wẽna ree mor yaa non, puisque mam neng wã ka be wẽna reega yaa kelg sõma mam n kõ pag sota loog. Non, la kel da sãn na loog yibeoogã na loog zaabr la. Oui. Wẽnna sika laafɩ yãmb yella mam ka kɩɩsd ye mam data yãmb bãng tɩ yãmb goma gomde yãmb yeelame tɩ yãmb na n yɩ estope ka yãmb yeel woto. Oui. Ges yãmb yaa estopa yaa neb wãn n kell n tat estopa ya na yaa orãs bala n zems bala yaa tɩ b kell n wẽ fusi tɩ kell yaa sii. Mam yeela yãmb yaa non orãs ned orãs tata ya mi wũ orãs ned sãn pɩɩg laasre kelgre orãs ned sãn ma sãn yeel yãmb tɩ yãmb ne pagã zĩig n tar sẽn zoe n ta to-to wã tɩ yãmb yi bala ninsaal ka tõe n wa maan ye tɩ ka sẽn yã ye fo yiime sã ninga fo yaa tõeme n wa ne yel-kãnga fo tẽng pʋgẽ soaba tõe n wa me yel-kãnga fo zood tõe n wa ne yel-kãnga fo buud tõe n wa ne yel-kãnga. Yel bʋga. Kãadmã paoosga wa fo tõeme n voyage soaba fo tɩ yã ninsaal yaa bõe yaa sõsg wã n tɩgd sẽn wa ne niina fo meng yetɩ Wẽnnaam ninga m sã n yãmb bas yõ ka ka neere ges neda tɩ rãmbã buudu fo na n kõs meng n lebg n wa yiri ou bien fo buudã zĩnd yã taab yetɩ yaa sɩda tõnd biila zagla la tõnd me ra ka paam bũmb n paasa ye a bõn tẽngã a bõn dãmb da kõda yaa tɩ na n dɩk n paasa zagla tɩ sã n sɩda yẽme modgdame wala fo menga toor n zoodo sɛka bool fo yeta sã n sɩdame ned sõngo fo me nam ne maam ka tar m na n maanega soabe la na n dɩka Wẽnd yaa maam bobl yaa tɩ fo me tɩg n sõngde tɩ dũni yaa boto yed pa yĩm taabe yel bãmba tõeme n pʋɩ n kõ foom la fo tõe n sakame ned taoore n yik n was zakẽ wa pʋɩ zakẽ wã zaka pʋɩɩrẽ wã paga tõe n tẽ yã foom yɛl wʋsgo parce que ninsaal daaba tɛkã yaa bũmb sãn wa bɩ yẽ ges n be yẽ taoora la ned sã n ka lebg n yeela tɩ ges poorẽ wã tɩ bũmb n zĩnde la sẽn wat beoome bũmb n be a me yaa toog sã ninga tõnd pagba nekda tõnd bũmb tɩ m waabo tõnd pagba negda tõnd n yɛla tɩ b sã n yeel foom tɩ m baase n baas tɩ na wʋma taaba tɩ pagã sã n wa yeel yãmba zakã soab yaa sɩda zak soaba mam pa kɩɩs yãmb pʋra ye m ka yetɩ m tõdgame. La yãmb me mag n gese yel-kãngã la yel-kãngã. Bon, koɛɛ bala mi dɩ yãmb meng sã n na n leb noor loti wã n zĩnd tõnd piig bɩ a nii pʋgã yaa tɩ pagã yel yãmb n bas tɩ m na ay mam na saam n yãmb gomda na kõ yãmb pa yaa pagã yel yãmb yaa a mam yẽ ka ki la rĩng yãmb manda bas tɩ paam zĩig yaa tɩ d yaal n paas ka sõng yãmb yet tõnd zĩnd kambã yopoe. Yãmb zĩnd tara tõnd goamã wẽnnaam yeela yãmb pagã yeelame ta tɩ pa tar me pagã yeelame tɩ pa sak. La mam sãn dat tɩ bãmb wʋm bũmb ninga wã yaa sã ninga gomdã meng kɩtdame tɩ foomã zaka soaba sak tɩ gomdã yaa sɩda wala pagã meng tõe n tikame bala yel fo zak soabã n pa sake sãn ka sak yaa pagã sãn yɩta ka sake mam daaba yã yãmb bas furã sii la y zẽeg paga tɩ wẽnd buum tɩ reta d kambã tãb a naas bɩ a yiibu seka Wẽnnaam pẽgre koɛɛ ya ka be goamã yiibu sã n fõr sẽn kẽng tɩ n yek bãng sɛra t'a yãmb n mi. Aye, bãng sɛra d goam pa gom yaa tɩ fo n dat wa ne yel ninga mam dat wilga koɛɛg a makroni yaa paga yaa mam tõe n yeelame tɩ yẽ a ket na yaa zag bõs ne maam. Zag bõasa. Yaa zag bõas dɛ puisque rat yeelame tɩ moosã yeelame tɩ rɛɛr bilsr n kʋʋd bi-bɛɛga rɛɛr bilsr n kʋʋd bi-bɛɛga yãmb wʋmda gomda võore fo tõeme yaa n tara rɛɛr dãmb mooneg yaa bõe yaa grand voyou quoi wa tɩ yõk noa meng tɩ kell sɛg fo kaalem bal quoi kãadmã me tõe n sãamame rɛɛr kãngã me tõe yaa kɩdg woto bala la tõe n sãama kãadmã yaa bõe meng n wilgde tɩ ned meng ninsal meng yaa normal woto n be ne a pag n wa rat pag n kẽes n paase tɩ sor ka be ra na n dɩk koɛɛ-koɛɛ menga yaa waoor meng la mam menga sẽn da reng n togsa wa meng kɔa sã pa rẽmda tõe meng ka togsa wa. N wa maan furo woto. Ah non, c'est pas ya mam koma ned wɛ a ra tẽ be zaka pʋg woto bala a wat n nees yaa dada dada dudududu yaa wa wɛ tɩ tẽeda tõa n tɩ moẽmba tar zoe zĩ bõn bala organisation tɩ rɩɩmã yaa bõn bala t'a me yi naanebã bala yɛ tɩ fur n be zak n ka bala mam menga sẽn nan boola n nan togsã mam na n dɩka lame n maan ninsaala la yẽ sãn dɩk mam maan bʋʋga mam na n lebsa la ladmã. C'est pas possible dã n kell n bẽeda ne yãmb sõsgã pʋga n wa ne yella to n paase mam da goma ka sõsga sɩngr bala ne bʋsg tara problème bãmba buudu makd problème yidgr n kongdẽ la yaa bãng tɩ yita bãmb menga neesẽ ned sãn na n tar pag n dat n maan mariage n paase ka faoosmã tɩ fo togs bɩ a zakẽ wa ye. Pa tɩ le fo togs. Non, ka tɩ le wɛ. A makaroni goamã kaana yaa bãmb yeela yãmb yaa zĩnd n taara yaa vɩɩm zãng yelle. Mam pa rat vɩɩm ye. Bãmb yeelame yaa kelg maam sõma zĩnd n taara yaa vɩɩm zãng yella yaa yãmb sã n modg paga t'a yaool n tool n ne yã sẽn ne wã yɩ t'a pa sake tɩ yãmb wa ne pagã tɩ wa ne pãnga a tõe n wa yɩɩ zag wãare. Zak ka tõe n wa baa fɩ baa a yõome. Non, yaa sẽn tɩ bõde c'est pas possible yaa tɩ mam kẽng dɛ yãmb da kabl maam ye la tɩ yeelame yaa yãmb dat n kabl maam to-to yaa yõ tõdgr ka tol n tõe n maan zaka baa fɩ dal la zaka menga na a sãn maan meng tãm sãn ned meng quoi mam mi mam na n tʋʋm tʋʋm ninga dɛ mam tara yɛl n na n tʋʋm ne pagã meng quoi mam na gom ne yãmb yem a sã wa yibeoog bɩ a mõ loog yibeoog wã sã wa zar bɩ a loogã mam tõe n menga t'a loora meng yɩɩma sɩɩb ne m tõeere. Ok, nan tɩ yãmb wa ne mosiibã yaa mam na n deng n gomame tɩ yãmb yaa n tʋk masiibã kolgã wa kelg maam yãmb miime tɩ neb n be tɩ b sẽn fur pagba menga b menga kell n fura pagba n kell n yaa kãa-rãmba la sɩngame tɩ wãna mikame tɩ sɩngame meng sasa ninga tɩ mikame tɩ yaa wala fo patron wã fo sẽn tʋm ne a wã fo yɩ bi-terga n zã tɩ patron wã meng kell wa sak bala n kell yel fo n bala a mam ka na n le bas fo tɩ fo looye a ra zẽna b kell yaa fo paga. Mam tʋʋga ne wẽngad kãngã yaa furi la yãmb tɩ n maana da kẽene gomda zĩ-kãngã na wʋma taaba. Non, da kẽene gomda zĩ-kãngã dɛ yet yãmb da yiis maam ba mam tʋʋm tõe n kẽng ne m gomda yaa tɩ yãmb me tõe n yiisa maam masẽn beẽ wã la maam miba tɩ yaa tʋʋg patron wã kõ fo n paga tɩ fo fur n zĩig zakẽ wẽnd sẽn maan neere yãmb tar etaasã nuwã tãabã yaa yãmb me modge la y mi sɩgre tɩ wẽnde paga baaba me tʋma pãnga tɩ yãmb yik yaa yet yãmb yaa gãn-daoog tẽn-kãngã yaa wa t'a yel paga yaa a wa na n togs lame yaa tɩ m data pãng furi tɩ pagã yel yaa a ka na sõng yãmb ka woto la rao ning sẽn na n kẽna no tẽn-kãngã wã rao ning sẽn na n maoog yib n konga yaa yãmba tɩ m wa bala yãmb goma raood goama mam data yãmb meng sak basɛ tɩ nan gom wala yãmb mem tɩ nina yaa a tũudmã pa gɩdga t'a rɩk pagã tʋ n paas ye. Pa tõog n paooga ye, pa baaf yaa makr tɩ mam dɩkda makr n togsd yãmba. Bũmb pa gɩdga ye, pa makre, a sẽn wa n dɩkd pagã ye wã me, a pa rɩng, a pa yeela tɩ m pa na n yɩ ba pagã tɩ n paas fo pa baaf fʋɩ, pa tõome n kongã ye. T'a wa wa fo n wa yeel fo m na n bao pagã tɩ n paas tɩ fo yike tɩ pa tõe ye. Ninga Kazadi sẽn zĩ n gomd bom ninsã yaa pa wala pagba me sẽn mi yã beleng n tõdg bala n dat n maan gãn dalsmã, mam mi wa wãne wa yilas kõm zaka sɩda. Mam tẽedame tɩ yikãngã yaa a ka beleng yĩng ye. Mam rao sẽn pid normalle, a sẽn maa gãan yʋng n tagse, a sẽn maa kẽnd pʋgẽ t'a tagse, a sõsg pʋgẽ t'a tagse. Fo n dat n maan yella la fo sẽn tɩ togs tɩ pagã yetɩ ayo, zak soab sã ne maam, mam ka saka yaa. Fo n togd n lebg n sok f mengã n ges yɛla yaa bõe meng la pagã sẽn ka saka wa. Bãmb tara. Fo sã n sok f mengã boto fo mengã na n yã yella zĩig wa. Mo yeelame yaa zuka põgd n linga soab wa. Mam da ratame yaa. Fo mengã miime tɩ pagã yetɩ ka tõe wã, fo mi sabab tɩ pagã yetɩ ka tõe, fo mengã sɩd na n sak tɩ ka tõe wã. Yaa ka tɩ le. Yẽ wã ka be yaasa ka ye, yaa gũm maam mi a ne fo n dɩk mak ninga wã. Sã n mikame tɩ tũudmã la bõe-bõe wã fãa ba tũudmã sãn da kõta sore yaa fo mengã mi fo zaka zãab meng, fo sẽn zoeend zãad zaka rũnã rũnã. Tɩ fo mi yel ning n be. Tɩ fo a ra wa mi rẽ wɛ. Fo mi n rẽ tɩ fo tõeme wɛ n wa to yeel pagã tɩ pagã yeta pa sake. Neb wãn la rẽ yĩnga pa wã la sẽn mi n wã. Mam dat tɩ bãnga yaa neb wãn n maana b yõor yam leo t'a lebg pakre. Mam mengã yõor yam leo la mam maana tɩ lebg pakre sõor yaa wãna. Fo yiime tɩ mam maa yi mam modgrã pʋgẽ yaa makaroni yaa bõe pakr n tõe n wa zĩnd be. Non, koɛɛ ya mam sẽn zĩ n maan émission wã masã wa tɩ ned yãma rao-kãngã wa a pugla yaa sõma a ninga nug bĩnga ka bɩ a ninga montre a sũurã zoe yaa noog ne woto bala t'a yã maam yetɩ a sɩd mam data yãmba maam n togd n bãng tɩ mondrã masam da mondrã t'a yʋʋmã tã bɩ a naasẽ ka le yaa zaam dɛ, mam pa ra mondrã ra bɩ mam pa ra mondrã ra tãte yaa yʋʋmã naas mondre. Maam n togd n bãng tɩ mam noeerã yaa noeer n ta yʋʋmã tã bɩ a naase tɩ mam yeel neda yaa sã sɩda wa wʋm la Wẽnna waoog fo ad m ka na n tõog ye bala wẽgat kãngã wã yaa toog ne maam. Fo sãn la n gãan tɩ pagã kõ fo n fõn t'a be a sẽn zĩm tɩ fo wãbe fo yik n yɩ zũn-zũn t'a yeel madam bala m yet n na n togs yaa tɩ Wẽnd sõngame ned n yeta ratɩ m yet m na n wilg tɩ m na n loe furi ka pagã n na n kõt fo tɩ fo rɩ tɩ fo rat n na n tɩ togs tɩ f na n loe furã la Wẽnna kɩ tɩ pagã meng ra yeel yaa a yom sakame tɩ f loe n wa tɩ zaka wɩsg tɩ f bãnge. A makaroni goama yaa goama ratɩ tɩ goama yaa goam sẽn gom ne tɩ mam ka tɩ n leb gomde bala yaa ned sẽn gomde n leb yaa ned sẽn paam pag n lebg n vet pagã nin-bãmbã buudã, non, nin-bãmbã buudã yaa neb sẽn paam pagba lebg n vet pagba yaa bõe tɩ m yet wotone. B sẽn zoeta yaa zaka wãaba. Zaka ka tol n tẽ wã ye, non, a wa ne yɛl ka pĩnd yaa tɩ fo sẽn na n maan ne n tʋʋm ne bõe tɩ boa maan yel-sõmde mam yeelame bala ba yaa mam dat tɩ baa mam pʋg-kãng mengã ba yaa a ba wã meng ba yaa ma patron dɛ kõ maam, mam dat n maan yel ning bala n yɩte b sãn ka ra dẽ bɩ wa rɩk biiga ne sɛrs n looge la bas maam tɩ mam kell n kũn tĩndi parce que d sãn na n kẽng taoor dat tɩ yãmb goamã masã mam tõe n yeelame tɩ gɛtba sẽn get tõndã b getame n dat bũmb la b sẽn dat bũmb ninga yaa bõe yaa tɩ tõnd gom tõnd togs yella nifã tɩ paka bãmb me tõnd waoog tõnd sẽn ne neb mens woto n sɩd tar pagb woto n dat woto n paas pag tɩ ka tõe n wa yi n tɩg n dɩg zags n lu waase mar n kẽng n tɩg n ningi n soos ne kẽnd be yʋng 23 heures 1 heure et kelgse woto sã wa wato be tɩ bãmb da kẽa kafe yũugu la fãa yaa bõe fãa yaa bõn fãa yaa ka rat n yals bala n togs bala sãn ka rat bɩ loogã togsda soaba kʋɩra mam dat n maana mam dat n kẽ kãadem n paase. Nina yãmb sẽn pa togsda yãmb tẽedame tɩ yaa bõe tõem tɩ yaa ninsaal neb tɩ waoorã la rabeemã bala yaa wa makoroni goma kaan n tɩ yaa wa yãmb pa wʋm ye bãmb yeelame yaa zĩnd n tara yaa vɩɩm zãng yelle yãmb miime t'a buudã tõe n yɩ sabab tɩ zaka wã mam sokd yãmb. Mam dat yeela yãmb yaa yãmb sã n wa tɩ zak wã kɔa pag meng sẽn da wa zak pʋga wa zak wãab wɛ a ra ka wa meeb wɛ pag buudã sẽn da tag zak pʋg woto yaa ratame tɩ zaka wã bala yaa bãmb me roga woto n pa tʋʋd pagba dɛ la sẽn be b sũ-lingã pʋgã pagã sã n yãaga woto ne mariya sẽn peeb n ta fãa rat n wã zakã la lebg n yɩ loogẽ le tɩ bao zĩiga tɩ n kẽnga yaa bãmb me décision la yõ wa na yɩ roaba la bɩ yɩ roaba la. Kazadi pagã sã n tʋdg yaa tɩ fo kɩɩs wã ne pagã. Pʋg tara sɩngrã zĩ, yãmb mim t'a na n yɩ zĩ-kãnga. Non. La yãmb mim t'a sã n sak tɩ yãmb wã ne. Yãmb dat n maana yɩll bõn na n kõ mam masã ra tɩ yeelame yaa yãmb goma ka sẽn tõdga yaa la wilgame menga ba tɩ yaa ned menga woto a ra tõdga fo nebã gill fãa, pagb nins sẽn tõdgd wa yel bãmba wã, yãmb sã na n gilg yilg n gese mika menga tɩ raoog neb menga a ka rat raoog neb ye. Fo a mi wa n boond tɩ fo a mi wa buudã wa buudã meng ka tõe n wa raoog zakẽ yaa ad yaa pʋg taal la sẽn da reng n zabd menga t'a a nifa rag n nan ka yẽ paga kɔa. Wa yaa pʋg taal la sẽn zabda. Makaroni, mam datame tɩ yãmb maan makr bilf yaa, mam data yãmb maan makr bilf tɩ monsieur Kazadi tõe n wʋma võore bala sẽn sõsda yaa nebã na rɩk bũmb tɩ y yõod n kõt fãa gill kɛpɩ zaka pag sẽn tõe fo sẽn tõe n modg pag maana sẽn pa rate tɩ pagã me wa ne yɛl tɩ sek zakã na wã a tõe n ya wa bõe ne. Non, nan meng yaa wa bãmb yetɩ bãmb na n modgame n kẽesa yaa yãmb sã n modg n na n tõog tɩ pagã sɩd kẽ yaa bãng tɩ pag ning yãmb sẽn wa ne wã a Wẽnd sã n kõ biiye n paas kam ning sẽn da be be wã kom bãmb zoeen ka na n tol n wʋm taab zakã pʋgẽ. Ya kamba re. Yẽ yaa pipi yelle. Bõe kamba? Pagã sã n dogla yãmb wa ned yãmb datame tɩ rog wa. Oui, m datame tɩ rog wa. Yãmb pa wʋmda makaroni goamã. Mam wʋmda goamã sõma. Yẽ zoe yaa fitna, yẽ yaa pipi yiib soaba bãng tɩ pag ninga pʋg kẽem ninga sẽn da soa yãmb zakã tɩ yãmb wa paas yõ ne pãng yãmb mengã pãnga pipi yãmb mengã zoe n yɩ bõndo yãmb zoe n zoe noom pagtã d mosã mi zoeem tɩ b yetɩ yã soaba zoe noom pagtã wã yãmb zoe n beebe bala wilgame tɩ yãmb zutã zoe n bee kɩɩmsẽ wã mosã yeelame yaa pagb n dogde, pagb n kʋʋda. Makaroni. Yãmb sã n fɔlse zame. Wa aye. Yal sɩ mam kosa monsieur makaroni tɩ week n kõdo. Yãmb sã n fɔrs n kẽ yãmb sẽn mi wa tɩ yã rao ning sẽn mi n lebe bõndo caniveau wã noor n zaood t'a ka sã luune tɩ ya wakat d zakã yaa roabã bãmba buudã. Zakã pa tat ye. Ka tõe n kul ye n tɩ kẽ yɛ zak yõk bugum sapɛɛrã me ka tõe n kɩɩs bu-kãngã wa yaa rɩlem dat tɩ yãmb bãnge tɩ fo sã n bes zakẽ wã tɩ Wẽnd ning galaase tɩ yaa yolsgo tɩ koɛɛ ka be buudã sẽn dag n tõog n yet'a zagl pagã a bee ne tõnd la a waooda tõnd ne sawa tɩ Wẽnd mikta fo mikame t'a maanda fo sẽn data zoe naab Wẽnnaam tɩ n tʋʋma tɩ f sẽn togsa be sake mam da sõda ka tɩ yãmb tɩ mam sãdga yaa bõe yaa mam data yãmb wʋm bũmb a yembr bala yaa yãmb bãnge tɩ ninsaal ka tol n tõe n paam yẽ sẽn data, yẽ sẽn data, yẽ sẽn data la wa tɩ yɩ dũni rɩllame tɩ fo wa kell bũmb la yɩ dũniyã. Ok, yãmb yeela yẽnda wa Wẽnna kɩ tɩ pagã yetɩ sakame yãmb na n le yĩn sega a to beoogo wa yãmb na n tʋ wãmba tɩ yãmb yiba la yãmb tall d wa tɩ zam zakẽ wã yaa poubelle la. Tõnd paamame t'a makaroni sõde yɛl wa yɛl yãmb sẽn tõe n modg pagã wa kẽes pag t'a pa rata tɩ wa lebga soaba zag wãare. Non, mam ra tɩ yãmb goma goam. Kamba welsg meng ne taaba. Kamba welsga yaa mam tõe n yeelame mam nan ka wat kamb wã nande pagã menga sẽn na n tõdg t'a ka rat kãadmã tɩ wa kɩ tɩ mam menga woto wa na n vaal kãadmã ka tar daare bala mam goma ka sõsga sɩngre yaa maam n mem zaka. Ça, c'est un. A yiib soaba mam wa na n bao yẽ wã mam togsa neba b sã n da yirb zugu tɩ mam da wa ne yẽ yẽ na n waam la rẽd mam lʋɩ t'a tõdga mam yeela yãmb bala yaa neda n zoe n zabd pʋg taare tɩ rag n bɩ a yĩngẽ wã bala a ka tõe n da vɩɩm ne maam ye ba tɩ ka yɩ ne maam baa na n yika n tɩ vɩ ne Europe bɩ a yɛ yaa tɩ la tɩ b degaasã bala rẽ kɩtame bãmba buudã bala a sẽn yeta ka sak baraara mam kell n zĩndame yãmb mi tɩ bũmb fãa tara kaset ned ninga sẽn yɩ sabab n tees mam pʋkãngã tɩ mam bao wã tɩ mam dɩka nao a yʋʋrã la mam dɩka tuu a fami wã fãa mam na n gʋlsa b yɩ wã nedg n degla wʋʋm nan woto bala m mim tɩ bug-raoog na wẽ bala wa bug-raoog na limsi bala ka na n baas ye mam rɩgda nebã yʋlã ne deglga ye haya tɩ d be yellã pʋgẽ nan goamda rẽ me mam togsa yãmba mariage kãngã sã n vaale mam pa lebd n maan mariage ye non yãmb ne yaa saas n kʋɩ saas sã n kʋɩ yaa soata wa soata a ra wa wɛ la yã wã sẽn kʋɩ wã na n waame la a waoongã na n yɩ waoong sõng menga yãmb gom tɩ zags na n wã tɩ bõe yaa baa fɩ zak me t'a n koe meng ka besgd n lʋɩ yaa pagã zak n wã ka mam zak n wã ye yẽ na n yɩ n boba korg bala n sa n gilg tẽngã la ke mam kãadmã yẽna kãadme. Tõnd sẽn gom kamba yel tãmbe tɩ d da gom n tees be wã yaa yãmb miime tõnd sẽn gomda yaa nebã fãa yĩnga neb n be yellã pʋgẽ fo sã n zĩ ne pagã wakat ninga kẽer mengã neb sẽn zoe n tar koam ne taab wɛ. Yãmb miime tɩ nina meng lebg n mi zĩig ne a paga bɩ a zĩ ne a sɩdã tɩ wẽnd la koamba la yĩnga. Kãadmã dat tɩ yãmb. La wala yãmb sã yet pagã sã n pa sak tɩ yãmb dɩk pagã to bɩ a looge kamba wɛɛngẽ yãmb na n gesa bãmb wãna wãna. Kamba yaa kamba sẽn da be be wã menga, kamba sẽn da be be wã ka yẽ yĩng la kamba sẽn be be wã. Kamba ra bee pag tɩ nermã ne mam yĩng ne mam famille yĩng ke. Ah oui. Non, mam yaa tɩ m baas gomda, yaa tɩ m baas gomda tɩ yaool n wa bala tɩ bõe yãmb dat n gom tɩ wa kam tɩ bõa yaa kamba na n yɩ bõn plaasmã bala b ma bil sẽn wa wa bala kamba ket n tara ma bala yaa yẽ lebg b yiu bal kɛ yẽ na n lebg n bool alo rãmb n sok n ges kam kibare bõe a na n dɩka menga, a na n dɩke a me la yãmb yaa sẽn gat gatame d da belg taab ye pag sã wa tũ fo wã tara sẽn zak tɩ pagã yeelba tɩ fo ra kẽ kãadmã sa n paas pag n paase ra bao ned n sok meng kẽ sɩng bala n bãnga furã kaseto yaa nin-kãngã sẽal tɩ mam bãnga a yaa bõe n maan tɩ mam bao maan la pʋr garem n dɩglg bala la mimba tɩ bug-raoog na n kelme bug-raoogã sãn kelem daar bala ned n zẽa baaba zakẽ un point trait. Yõ ka be gom n kẽng baa pɩ wɛ. Wẽnna reega le mam datame tɩ tõnd bãng bũmb a yembre. M tõe n yisã la ne forosmã bala. Pagb yãmb neb wʋsgo sẽn tar yãmb tagsgã buudu n fors n kẽes pagba tɩ pʋg-kʋdgã kell n yik n wʋka teed n yi tɩ wẽnda boom tɩ yãmb da tara kambã naase tɩ sẽn waa paalmã tɩ wẽnd ka kõ rogem ye tɩ kambã naasã tɩ bãmb kell n yi n kẽ weoogo tɩ n lebg sor zug kamba tɩ yaa bãmb la association keo rãmb la b bõe sẽn sõngd n zãada tɩ lebg kamb bal n ka le na yãmb doosã wã pʋga b sõor yaa wʋsgo. Yẽ ka ye. Yẽ yaa pipi. Zame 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 zame, yẽ ka be, yẽ ka be. Yiib sab tɩ togs yãmb tɩ yãmb bãnge tɩ yãmb sã n wa sek yãmb datame n wõr wõr-kãngã buudu bɩ bãng tɩ yaa yãmb vɩɩmã sẽn zoe n be danger ka danger bila zugu ye bala wilgame tɩ yãmb sẽn dat n tɩɩmã sã wã pagã na n wilga yãmbã pãnga pʋg-kʋrgã na n wilga yãmbã pãnga a na n yeelame tɩ yãmb bãnge tɩ kaam gõeeme kaam ka sẽn ki ye. Bala na maan. Yãmb sẽn na wat ne a soabã bala yãmb n kõ yeng soabã pãnga yẽ na n wilga yãmb wẽn-kat kãnga tɩ sã woto bɩ basɛ zak soaba basɛ maam ne yã wã tɩ mam mim na n maalga sã kãng yaa zakã sẽn sɩngd t'a bug-zoã nus wã yaa ãnna la responsaable. A ka zedi sʋka bõe la pagã tõe? Mam nan dat n soka bãmb me bãng yaa ãnna la responsaable, yaa ãnna la taoor soaba bug-zoã ninga sẽn wisda wã nag-bĩndã bugum n widgd woto pãnanana tɩ nebã nee wã yaa ãnna yõgende yaa yãmba. Mam datame tɩ kelg maam bũmbu. Mam pa na n kelg, mam pa na n kelg wɛ puisque yaa la ya maan ka kelg non, na yik n kẽ taab mam. Aya dɩd na n kẽ taab, mam pa na n kelga yãmb, mam pa na n kelga yaa bala ra tɩ yeelame tɩ bãmb wat ne yel ninga yaa bãmb da tẽ n zĩniga maam la mam zɩɩm kɛɛdame. Ah oui, am zɩɩm kɛɛdame wɛ. Mam yãkame yam n dat n maan kãadmã n paase mam ka yeta looe ka woto la yaa yẽ gãan ne a yam kulum kalem n ka rat pʋg to n data ye bala yaa n data ye non, a ka rat pʋg to dɛ. Non, yaa pʋg to la a ka rata bala sã yaa ned meng sẽn da yaa nin-zãad la a menga yaa ned sẽn yaa pʋpɩ ned yaa nin-tɩrga mam da yeela bale vraiment mam dat n maana kãadem n paasã yaa bũmb meng sẽn na n yɩ noogo. Yãmb gomdame ka tagsd bũmb ye. Mam tagsdame. Wãn n yik n na n fur pagb yaa d'abord tɩ pʋg kẽemã meng ka tar fu-poko pʋg kẽem ning sẽn bɩ a zakẽ wã fuu ka ye pʋg kẽem ning sẽn bɩ a zakẽ wã wes ka ye a ka wa wiid yĩnga a ka wa fut yĩnge la bɩa minimum bɩa fo me sẽn tõe n paam n kõ t'a me yetame pẽgda Wẽnde t'a woto la yãmb tɛka yãmb ya zak soaba n fõo n yi wa yãmb wat n dat lɛɛr ninga bala wa ta tɩ pagã yika sẽn pãrg wã n kɛrg woto wã n kalka yãmb wa zĩig wẽngra a n dat n paas lame yaa tɩ yem n nome yãmb ba get yãmb na ka tʋm baa fɩ meng zakã pʋg la. Mise Mankroni, mam tẽedame tɩ yãmb pa wʋm zak sobend võore. Mam ka na. Bala mam yetɩ bãmb pa wʋm zak sobend võora yaa maam n so zaka yaa ka yetɩ yaa ka gebɛd la zak soab dɛ. Mam datame yaa Makroni me sã n wa ne yãmb sã n tõe n lek bɩ lek b waa ne gom ka sẽn tar yõod. B gomda ka tar yõod maam bala non, b gomda sẽn ka tar yõod. B wilga nina meng sẽn mi n be zakã pʋga n gomda rat n dɩka pag n paas tɩ pag ning bɩ zakã meng ka fu-sõng meng n sẽg ye. Rɩɩbã meng ka be. Yãmb pa yã. Yãmb fo na ka tũ yãmb ned sã n wa yetɩ yaa zak soab yaa normalle kam ning yãmb tara rũndã lebga nasaar n zamaana yaa tɩ la tɩ tũ nasaara wã pipi yãmb modgame tɩ yãmb kambã be école. Yiib soabã yã modgame tɩ b sɩd tõe n deem tɩgɛ yãmba yik na n wa n paga ayo koɛ ka be ka maka rɩt ye b makdr fuu ye yãmb sã n wa ta yãmb sok n paama biis n koos voyage sã wãna tɩ la ka zeme yãmb na wa yaa pʋkãngã taoor yeel yaa n dat n fur paga yãmb wat yãmb wat ne yel ninga yaa yãmb da mise man koro ni rata yãmb da yãmb kelga yã getba ma muligem yaa bala neba yaa min yo wisg n get tõndo tɩ tõnd dat tɩ paam bũmb tõnd sõsga pʋgẽ mam yeelame yaa zaka yaa mam zaka. Zaka yam zaka la datam tɩ ra gila ma koroni wa ne mam bala yẽ gom tɩ mu yon tɩ kẽnda ne fuu tɩ pãrsa yaa ka pak maam ye yẽ mengã yẽ mam baoota wa bɩ mam zaka pʋgẽ a we a paamame n be ne maam a na n zĩnda ne maam bɩ a zĩndi kella yeel bɩ tɩ yãmb na wat ne yel niisbã wã an tɩ diyarsã bala mam sũurã sã yiki mam na n kẽnga ne yãmb gomda taoore mam tɩ n da tõe n tʋm pʋg-kãngã buud to-to dɛ yaa yetɩ m kẽngame m tõe n wilgame me puisque mam me buudã mam togsa yãmb bala mam ka na n da togs b menga tɩ mam na n maana mariage b tɛka bala ya bao wʋm yagsã noeem bala tɩ b yeelame tɩ fur n be ka beoogo yẽ bee zaka pʋgã bala zĩ wa bõnd bala wa goeel woto bala tɩ nebã wa yaa zaa n dɩk pʋg-paala n kẽ n deglge tɩ m organise fɛdame lob n mi zĩig sẽn pãbe la m sao yel ka be la tõnd sẽn data yaa yãmb wa makaroni gomda zugu mam ka na n wa be ayo pagã futã lagm n pãra tɩ pagã kẽnd tɩ sã n vẽ beoogã meng woto o mo ligd meng kaime woe sã fãnde yeel na paam n pʋgã bãmb buudũ mariage raare mam kɩtdame tɩ b wa yõka n boe n solge mariage mam menga mariage raare mam kɩtdame bala yãgsd nebã tɩ wa sɛba n dɩka n boe zĩiga wa ned zakẽ tɩ reglg tɩ mam mariage loogẽ t'a wall yik ne a tɩ pʋʋr na n wa yẽ ka mam zaka pʋgẽ mam pa gom mam pa ka laas yẽ be wa non mam mariage tõeeme. Donc woto wa yãmb makaroni nan kosame tɩ yɛls bilfu sãn-biis d sũur yaa noogo tẽedi lame tɩ yaa émission sɩd bɩ ziri wa pʋg la d be rũnã d koe zugã d sokdame n gete bala sẽn tẽedã yaa tɩ nina yeka d sõsga yĩngr yĩngre yãmb sẽn na n tar paga n wa yã pagã n wilg bala mam dat n bao pagã tɩ n wa paas tɩ yɩ yiibu pagã tõdgame yãmb maanda tɩ la bao pagã tɩ wa paas bɩ pagã sẽn tõdga y na n basame tõnd sʋkra la woto monsieur Makaroni wilgame bala pagã sẽn pa saka bãmb basda Makaroni wilg tɩ sẽn na n yɩ a Kazadi tɩ sẽn na n yɩ na n yɩ bãmb dɩkda pagã tɩ wa bala n paase d sʋkra la woto na n naaga taaba n ges sɩlem koɛɛga la d lebg n wa d sõsgã pʋgẽ. Pɔgdba lʋmã tẽngã pʋgẽ tɩ nebã fãa tar goam tɩ yãmb sɩda rat n dɩka pagã tɩ b paas yãmb. Fo na wʋm la woto tẽngã liuulã fãa la n yɩɩnd rẽnda wa wɛ. Tɩ yãmb na n maana wãn wãn woto? Bɩ pʋl pa yãgd ne gã soabe pʋ-kãngã baa pusa yɩɩla yi a sã n wat rɩla wa ne neooda yiibu a kõom neoodlɛ a yiib neoodlɛ. Pɔgdba misil. Gũn-gese. Sãn-biis ya woto tõnd lebg n waad sõsga roog pʋga d paama filmã n gese film kãngã yeta yãmb tɩ bõe monsieur Soria Lidou Kazadi. Bon, filmã sẽn yet mam tɩ bũninga bala yaa tɩ ka linge getbã wat fãa sẽn n ges filmã sẽn yaa to-to wã. La linga yãmb la. Mam nengã wã pɩsg ka tõe n ling maam ye bala mam gesa filmã mam me tarame tagsg n na n kell n kõom paase yãmb yãmba tɩ pagã yeelame tɩ wãna a goma be n yetɩ pʋg-kãngã wata ne noeeda a yiibu kõom noed yɛnga a loog noed yɛnga la mam da yeela yãmb ka a võa tɩ filmã nan ka a yeelame tɩ pagã sã n na n wa oui rɩla wã ne neooda a yi a kõom neoodre a yiib neoodre bon la baa pusa yɩɩla tɩ yãmb magd wãna ra tɩ mam da goma ne yãmb pĩnde sõsga pʋka ne makroni wala nin-bãmbã buudu a sẽn gom gomdã yãmb tagsda yaa wala mamsg wɛ yaa sũur goam la a sẽn goma yãmb sã n kelg gomdã menga woto wã mam yɩ m yeelame tɩ wakat ninga menga fo sãn na n bẽ bãag tao-tao n ki meng sõa fo sẽn na n yaal n ki yaa bo tɩ m yet wotone gomdã sẽn goma yaa yɛla yaa yel bɛda puisque yaa ned sẽn kõ fẽes yɛl ka tɛka a yam wã a muna n fɩglem piidame t'a tõe n dɩk n tʋʋm ne fo bon yɛl sãnna me wa ku-kalem kalem woto doos la sã yaa wa bõn na raba la sã yaa yoos na sã n fo vɩɩmã fãa bɩ a yam wã la de yaa ned sẽn dɩk décision tɩ fo sã n yik na ese na maan kãadmã a na n kẽesa wẽnnaam sẽn boonda soab tɩ fitna wã fitna ra tɩ yeelame tɩ wẽnga. Wẽngã me yaa bõe, yaa ned sẽn dat n kell yetʋa sã na n sɩɩs yẽ noorã, yẽ na n sãama fo vɩɩmã. Filmã bilgr, mam ges filmã goamã yaa woto, mam me tagsgame, mam gomd yãmba yaa woto la pʋg bãmba buudu. Rẽ kɩtame yeel bala mit filmã togs ka be fo ra togs mariaasã mengẽ tɩ maan mariaasã. Ayi, a sã n pagã sã n gom yaa fo mi yem tɩ yaa mariaasã kɩbar la a sẽn wʋma wa. La a sẽn wʋma me la a sẽn zoe n wilgba tɩ pa na n yɩ wa. La ka na n yɩ sã n la ka na n yɩ la mam menga tõem t'a a maan mariaasã roog pʋgẽ filsõ. Yẽ menga sẽn zoe n zabd jihaad ninga wa yaa jihaad ning a sẽn zoe n zabd zab bɛd ninga yaa mam menga sẽn togsa, mam yeelame mam togsa tara tõdg sa wã. Mam da goma ne yãmb ka mam na n boola neba tɩ b wa reeg b neda, a ka rat ned tɩ ned paasa. Mam yaool yaa neb neda, mam miime tɩ neba vɩɩmã fãa bee nebẽ wã, la yẽ sẽn ka rat ned n paasã, moi n pe pa. Mam sẽn da ra tɩ yãmb sog bũn ninga wã yaa yãmb pa soga ye, la tɩ mam menga zĩ n yãgde. Yãmb mi yãmb t'a makaroni la reng n togsa yãmb ka yaa a buudã rɩla yãmb gũus tɩ zaka tõe n wãam pa. Yãmb meng n ges filmã y toor n wẽneg n zĩ n maanda tɩ pagã sẽn dat n wa ne musib ning zaka pʋgã. Mam yeel yãmb bala. A makaroni ya n da yeela yãmb t'a buudã bala ra force. Non, masiiba yaa kelgã yaa a makaroni goamã yaa sẽn yɩ yetɩ likẽ wã mam neng wa yaa filmã n gome. Mam tagsgã mam yeela yãmb bala yaa. A makaroni sẽn gom bũn ninga wala sẽn wa film wã? Non, makaroni goam sẽn wa film wã yaa sẽn wa film wã yaa. Pagã sogenda a meng tɩ yãmb mengã pa mi ye, yãmba zaka soab pa mi ye, wilgd n bala tɩ pagã sã n wa a sẽn ket to wa na n yɩ boto. Mam neng wã yaa mam tɛka yaa mam yeela yãmb bala yaa mam na n tʋm tʋʋm ninga wã bala, mam yeela yãmb bala mam na n dig pagã, mam na n bas halb. D'accord. Un point tog gomda tɔ-tɔ. Yãmb mengã pa mi wã, pagã na n zĩ ne a pɔgdẽ yaa t'a b na n daoondẽ la bãmb me sogendẽ la wilgd n ba tɩ maan bal ball n wʋm taaba. Mam yeela yãmb bala yaa mam mariaasã pʋgẽ mam da togsã tara tõdga bala yaa mam na n lebsalem premier mam da yeela yãmb bala. Filmã pʋgẽ la m sokd yãmba, yãmb ne pagã sẽn zĩ ne yam ninga tɩ yãmba zakã soab meng na n pa mi. Mam tooka ne pagã yam ye, mam neng wã menga baarat bɩ a yik mariaasã rar menga baarat bɩ a tɩg n tʋk tɩɩm dʋk n wa mariaasã pʋgẽ, mariaasã kõnga tõeeme. A sãn dat bɩ a seb tɩɩmã soaba ne a rʋkã fãa n wa mariaasã na n kodem. C'est pas possible. Yaa sɩ tɩ tõnd mi goamã pʋgẽ tõnd wẽeda yel-bũn tɩ be tɩ b ka wʋmda võore la wilgame tɩ yel-bũndi tʋgd n tʋgla ne gomdã mos yeelame tɩ reng n yeel n bãag ka basda soabe. Mam togsa yãmb ka yaa ra a kẽngd yãmb n kẽng zakã na n wesgame tɩ yãmb yet yãmb na n kẽngame filmã sẽn yi zala la woto wa t'a n tĩime tõnd taoora yaa yõ na waame n na n kelga pʋgdb tɩ yẽ wʋmda tẽngã pʋgẽ tɩ ka naano a pʋgd be tɩ fo sẽn na n wʋm la rũnnã. Yuri fãa la. Mam menga rata fo bãnge neda sãn pus yɩɩla a waoongã yaa wa ne noeeda a yi noed kãngã yaa sẽn na n wud n wẽ pẽrsa pẽrsa n taa n kẽ la a le rɩk yõ n pidi n wẽ pẽrsa pẽrsa n yɩɩd logo yaa malgr gom la yã wã sɩda ka zaka sẽn wesg la. Ka tõe n ka tõome neb wãn meng n yãk fut daar meng tɩ raoog meng kelem n pa weoogo n fõn ki pagb tɩ waabo mam dada yãmb n da n togsa yãmb dɛ na n togsa yãmba yaa wãna yaa tõnd na gomda soaba yaa mariaas rãmb meng wã tɩ kãngã yaa d yeela tõnd zĩ wã tõnd be pagbã waoor zugu n togd n wao pag tɩ pag rata waoore la yãmb lebg n get tɩ pagbã meng n tar b yɛl n wã meng na nanna yaa tar b tõoda yaa tɩ bãmb me tar b la loa tɩ getba ye yaa rata gũusgu yẽ pipi sẽn dat gũusgu tɩ fo sã yaa zak soaba rẽla m meng tɩ fo b raaba neb sẽn zoet n maan wɩɩmarsã yʋʋm fãa wã n bõsdẽ wã ratame tɩ fooma zakã soab meng rengẽ n temos yɛla fo ne pagã da nanda tɩ wʋm taab be be tɩ yẽsg be be tɩ zemb n taar be be ka maan pãng ye ka forsd ye yãmb pa ne sã n da yaa pĩnda yãmb gomda soaba yaa yãmb gomda wala yʋʋm sẽn ta wa yʋʋm koabg yelle wẽn-gat kãngã nebã fãa ra yaa koaadba kẽer be yaa peelle kẽer be yaa burgu kẽer be yaa dorg sẽn n kooda fo sẽn zor n kood kooda fo wã yik n paam pʋg paala tɩ f tall wa kẽ bala saam koɛɛ ka be rũndã rũndã nebã fãa puta bee yolgã pʋga yolg ninga sẽn yaa 50 kilo wã pʋga la pilga be nebã fãa puta a bee poasẽ wã poasã yẽ la lagsrã sẽn yiisd n maandẽ wã tɩ fo yik yaa tɩ fo la raoã na n waa ne bas n na n yɛɛ soaba n na n yɛɛ soaba la pagã n tʋga tɩ fo mengã kɛ wã zaka soaba c'est fini fo loowame nebã na n wãba fo maasa saame ne bõe dẽl yãmb ka bãngda sẽn gomda yaa tɩɩm wɛ madaamã sẽn leoka yaa kuto pɛɛlg la sẽn na n tʋma. Fo wat na n bãng de tõnd ka tõe n gome n datame tɩ d wʋm taa bũmba ye bala kãadmã rũnã wã zĩig n tara rũnã wã yaa zem sẽn taare zem sẽn taarã sã n leoke ned fãa togd n tũ a to yam daabo zaka soab me tograme a sõma kelg pagã n bãng tɩ yẽ me yẽ zĩnd n taabã kelgr n be be kelgra fo sẽn yeela n dat n paasame tɩ yetɩ ka tõe wã fo me bas woto fo sẽn yetɩ ka tõe wã fo na n yẽnda pagã meng sẽn na lebg n wa ne nonglem paal la to bala mim tɩ togsg n be fo zugẽ wã baa sãn da yit n sobgda zĩigã bãng t'a ka n le sobg zĩig ye bala a getame tɩ he yaa tɩ ned malg n teem tʋʋm yaa neda ra wa gom tɩ sɩd wa ya sɩde mam me yeelame tɩ m ka sake la he yaa tɩ m pĩnd n tem wẽn-kat kãngã yãmb paama vɩɩm paa ning yãmb da dẽ maan ne a soab pĩnda yẽ yaa pipi mam data yãmb le bãnge tɩ pagba sã n maan woto tɩ yãmb gom fõr sẽn kẽesa fõr sẽn kẽesa tõe n yɩ sababo tɩ yãmb wa yã tɩ kambã meng ne taaba yãmb ne arzɛka sẽn zãm zakã pʋgã tɩ yaa rɩɩbo la ned ba yɩ ka sõngda to zakã pʋgẽ mam goma yã wã pipi tɩ yãmb da yeel mam tɩ yãmb tooka be ne bia ye tooka be ne bia bãn ni yaa ned fãa baooda bũmb a baooba wakate. Koama yaa fo goma a goama ka yʋʋm koabg la yo yelle mam zĩom nan ka ta yʋʋm piisnu meng la yʋʋm koabga yellame tõe n leoke la m na n kell n loɛka la bilfri tõnd sẽn ges filmã tɩ filmã wa gom to-to wã tɩ mam lebgã n yet tɩ m na n gom tɩ yãmb ka wʋm mam sõma wã mam yeela yãmb yaa pʋg bãmba buuda yaa pag sẽn wa yel fo tɩ ra kẽ kãadem n paase ra leb n bao yika n kẽka ye sore la f maan kãadem la ãn tɛgda yãmb pa wʋm b mi ye tɩ pag pa yiisd n kẽes paga la b yagdame non yagdame fo sãn paam pagba tɩ sãn mikame tɩ pagã meng tʋʋmda ka sõma bala degaasda rãmb bala a yɛla sãn ka zemsd ne fo degaasdame ka zabr wɛ a wɛ non yaa zabr la ka zabr zĩnd wɛ yãmb tõnd goma yaa tõnd goma ka yaa yãmb goma ka yaa tõnd goma ka modɛl la yiibdɛ yãmb goma kaane yaa kãadmã yaa yetɩ yaa nonglem la nonglem sã ka be be yaa bõe nonglem d pa gom nonglem n sa goamde kãadmã yaa nonglem wɛ bala yãmb sãn kãadem ne taabã sẽn ka nong taabã sa bala yaa tõnd pa gomd pa nong taab ye yeelame tɩ rat n dɩk n paasame tɩ pagã pa sak ye re kɩta yãmb gomda yaa rag n ka yɩɩd minita nu meng tɩ b ra maneg yãmb yella tɩ yãmb meng paam me vʋʋs sõma la yãmb ka rat sɩd kɔa mam yeela yãmb bala neda menga woto wã fo sẽn tog sã n deng n waoogã n kɛla a tõdgame wã ra ba goam ye telefõna roagdbã bala tɩ b yãk bãmb me kaseto la fo me yiis f poam me tɩ yãmb maan kaseto la yãmb ges n bool limaamsã baa sẽn yaa zĩig ninga la b ra maan tẽedã yãmb yet en tout cas yãmb yẽ ra pid y pʋlengo mam dag n le rat n maana a buud n le paase tɩ tõnd me rogmã yalge la mikame tɩ ned ninga sẽn be ne maama yẽ ratame tɩ tõnd dogmã a ra yɩ wa a ra yalge la yẽ kɩtame tɩ yãmb deeg y nedã tɩ mam paama pagã to n na n yalg mam rogmã un point très b sã n yetɩ bãmb pa tõe n zalemdame sã tɩ bãmb pa tõe n le gom bãmb me fo me mi fo sẽn na n maan bũ ning t'a loooga premier rengd n monga lame n ka kõta rɩɩb ye ka kõta zĩig ligdi ka gom ne la force maan f mariage bɩ f sãn vẽega fo sãn kẽ tẽngã bala lebgdẽ manegame tɩg n bos rɩ-tɩrse f pura rete rãmb n maneg n yod-yode wa t'a yis f pʋg paal n yis f sɛɛs rãmba yãmb maneg n zĩnd dɩt n la y kelgd rado rãmba t'a a saad n ladbd n ba tɩ yãmb gɛta bala la yẽ la y kupa la y ges roogã pʋgã sã mikame tɩ yãmb da taka lumière kɔ bɩ y kẽ n kup lumière zãnga t'a kell n gẽ wa gẽeng masã yaa sẽn na n deng n tʋm technique ne dɛ a mikame menga t'a ket n ka zabdame sã tɩ yãmb wa maan yãmb sã n yit yãmb pag zakã n fɩ kile rãmbã t'a wa gãn lalsã seese yaa muumã rãmb la na n deng n tʋm woto la gesi wã pʋgẽ wã t'a sã n tar koam tɩ koamba get yã wã yãmb waa ne welgr bɩ waa ne lagẽ Non, kamba yaa mam kamb we kamba kẽeda pʋgẽ bala tɩ mam manegame kamba rota lumière dãmb fãa ket n beeme kamba rɩta wa sẽn zemse yẽ menga bala yẽ sẽn tõog n tõda t'a ka sak yãmb na n kãadme sɛoa bala yaa woto la m data a sãn tar sũuri t'a loogã toore sãn mikame t'a ka rat n loogmã sã mam mima sẽn na n tʋ mam tõe n kɩtame tɩ b wa yiise yẽtame petit frère dãmbã bala lagm maan sẽalba tɩ b wa ta bala n kẽ bala wẽ koa tõnd datame tɩ zẽa wã tõnd ka tɩ minit pisi paam fo zakã pʋgẽ. Y barka. Sãn-biisi na n naaga taaba sẽn tũ ne tʋmd n taag Abdulay Kĩnda sõngre n tog n kelg nin-buiidã tagsgo. Mam taag wa fo sãn kos pagã tɩ fo na n fura pagba yiib soab n paas tɩ pagã sãn tõdge, fo sãn dat tɩ fo foye wã yɩ laafɩ, yaa fo sẽn na n base, parce que fo sẽn tõog n tɩ kos yẽnda n loe fur n sɛ wã, yẽ taa fo raabo. La fo sãn dat n na n paas t'a tõdge, rẽnda fo base la kell n vɩɩnd ne taaba tɩ rẽ n sõ. Fo sãn yeel f pagd fo rat n fura pag to n paas t'a sãn yeta ka sakɛ, yãmb ket n tõe n kũndina yẽsgã zugu, fo ka tẽ tɩ fo na n basame ye. La fo sãn kũndin yẽsgã zugu, bee ne yãmb sẽn na n yẽs ne taab to-to, a tõe t'a wa sakɛ tõe n basame wa fõ tõe n kũndin yẽsgã zugu, puisque sãn yẽse f convaincre yẽnda me sẽn yaa bõe ninga la fo sẽn dat n fur n paasã bilf fãa sãn sõs ne taab wʋmda taaba, sinon ka maan ne pãng ye, bala pãngã sas ninga a wat n ka tar yõod ye. Pag sãn tʋgd t'a ka sake, tara gom fo sẽn na n gom ne pagã tɩ pagã meng bãnge tɩ dĩinã meng saglame tɩ fo tõe n paasa paga, tɩ dĩin me bee ye tɩ paga ye tɩ n fura. O m zĩ wã mam yaa more, mam sãn dat pag n paase, mam tõe n paasa, la mam na n bao pagã yɛdra tɩ pagã sake tɩ mam furi n kẽ n paase. N sõma m na n basa la m yid yenga n yʋʋd wa baamã sãn tʋk bãasã wa zakã pʋgẽ. Pagb meng bee n ka tõe n sɩ pɔgd pʋg to ye, pagb bãmb meng beem tɩ b kãadmã wakat bãnga b yeta fo tɩ bãmb paad pʋg to ye, tɩ fo meng na ka kẽes bẽn-sa ye. Sã wa neng sãn buudã, rẽ na d maan taab sugr tɩ bala fo mengã yam leoogã raabã tõem tɩ zakã wã wakat kãngã ka nas ãdem-biibã a yembre, fo sẽn bas n sõ n kell tɩ zakã paam laafɩ. Fãa yaa wʋba taab bale, fo n tõog n yã a to n be yĩnga fo n data n loe n paase fo ne n bee be kurga wã, wʋba taabã yaa sõma n zĩnd be nana, wala fo n sõs ne n be fo nengẽ wã n sɛ. Wẽnnaam saka na n sakame. Bõ a tõe n tõsame, fo booda ned menga la n tõe n kolga n sõs ne wã na n sakame, a na n sakame. Taabã pa sakd wa me, Wẽnnaam saka a na n sakame, a n data zaka yi neerã n tʋga, a na n sakame. Nin-buiidã kob tagsg tõnd sũur yaa noogo kẽer wilgame tɩ sã yaa bãmba pagã sẽn pa sakã, bãmb basdame. Kẽerã me wilgame tɩ sã yaa bãmba la pagã sakda pa sake, bãmb dɩkda pag n paase. D pʋʋsb la barka, Monsieur Kazadi. Ouais, bon, d pʋʋsa barka. Mam ket n na n kẽng taoor bala yaa tɩ mam yeelame tɩ m kãadem la m kãadmã la pagã mam na n yiisa lame mam kãadmã pʋgẽ. Bala tɩ yaa bõe tɩ m yet woto, mam sãn ka yiisa na n lebga yɛl wʋsg ne maam. Mam menga sẽn zĩ woto menga mam na n yiisa lame, mam na n maanam zakã sécurité la mam na n maan zakã tɩ b get zakã. Bala mam mime tɩ zakã a na n datame n tʋm zakã tʋʋmde, rẽ kɩ tɩ zakã mam na n maana sécurité, mam na n kɩtame tɩ mam 6 mɛtrã pʋga, mam mi mam na n maane sécurité n be 6 mɛtrã pʋga na yɩlẽ tɩ a ra wa maan yel ninga. Sécurité a tõog yelo? Non, ka be tõog yel dɛ. Bala mam menga mam tara yɔp wɛ, mam tara yɔpa tɩ mam na n envoyer boto par kõ rãmbã tɩ b gũusdẽ, b sã n yẽ pɩleng bɩ b maan musaka. Sã n ka rẽ mam mime tɩ wa woto wã a tõeme n wa maan yɛl be n wa poglg nina saka pʋga tɩ ka sõama ye. Rẽ kɩ tɩ mam na n kell n maan mooneg koɛɛ bala sak ninga mam sẽn be wã ne zeen dãmbã. Yãmb sã n wa yẽ pag ninga mam sẽn da reng n kãadem ne wã, sã n tõog n yẽ tõnd kote wã ka bɩ ninga tapi ning yẽ pɛg lɛɛb la y riga tɩ a ka le be ne maam ye. Ah ouais, puisque sãn ka maan woto na n yɩ toog kɔa. Del pagã baa wa sabab wa n zĩnd tɩ yãmb welg taab t'a pa saka pʋgẽ. Non. Yãmb yetɩ b sã n yãabe dɩ la pa tõe n leb wa gesa koam me. Wa gɛ yõ mam menga m tara hakɩka m menga sã n yẽ yõ me, mam sã n yẽ mam kag tɩ wa pʋg baraar menga convocation rãmbã na n ta pisi commissaire rãmbã pʋse. Yam leb ka n lob convocation yãk yõ tɩ pʋg ka n tɩ gese. Yaa bũmb n tɛgd t'a zabdame t'a le wa sak n bee, a ka tar bũmb bee yaa wɛ. Ah oui, non. Ay, la wa kwamba nengẽ la m sokda. Kamba yaa kamba mam na n yeela mam na kamba mam mi mam na n maan kamba bũninga kamba mam na n renvoyer la kamba mam zakã pʋgẽ woto n wa wʋgsb n yãgs n bõm neb sẽn lagm n be wa zĩisi n sols kambã na yɩl n tɩ kambã paam n yɩ neb kɔa. Sã n ka rẽ sãn paam kambã menga na n lebga ba welemse, b ka na n le kelg mam goam yɛsɩ. A na n pʋʋsgdame zakã rẽ kɩ tɩ m yeel bala yãmb na n yika mam sũurã wakatã sɛ mam yeel n bala yaa pʋg-kãnga m pa rat t'a leb n wa mam be kate ninga ye. A sã n wa be mam sã n yik woto bala m na n tiisa neb tɩ d babsã baaba rãmbã masã. Baaba rãmbã meng la d na n tɩ sãamd loomã sã. Wa wɛ. D'accord, bon, monsieur Kazeri gomame n tɩ sɛ yɛla zãnga. Donc mam dat na n yeelame tɩ bãmb sẽn n bilgd yel ninga wã, bã yãmb sãn dat tɩ yã paga t'a yɩ gẽeng tɩ yãmb dɩk n fo fabrique n maane paga, y togd n tagsa ya zugã pʋga tɩ gẽenga yaa ned n doge. A ka rog ne gẽemde. Fura kaset dãmb fa yãmb tog n tagsa b yelle. Gẽeng meng yaa ned n doge. Fo n tõog n malga t'a leb fo bũmb fo kẽ kãadem neegã wã, rɩ la fo tagsa t'a tara buudu. Yãmb sã n yetɩ yãmb na n kell n mini la 6 mètres wã la ya boa neb tɩ pãba pɛg lɛb la a ka sõoro, ka wagdem, a ka maan yel saka, yaa yãmb n dat n kẽes pagba la yaa y bãng tɩ yãmb mengã woto wã nan yãmb sẽn kẽesd pag ninga wã, yẽ me roga kamba tɩ yãmb dog kamba. Retour tõe n lebg n waame, lebg tõe n zĩndame tɩ yãmb maanna ka ned bii ye, yaa yãmb mengã kamda yãmb maanna. Ninsaal n mi n maan bũmb la a tagsã, a tagsda beoog yĩnga, a tagsdame tɩ yel-kãngã tõe n lebg n waama, yaa rɩla tagsga. Mam data yãmb bãng tɩ ned sã n dat n kẽ kãadem tɩ sã n ya wa ka wʋm taab n be be, maan sugri la y bas tɩ bũmb fãa tara ne a wakate. Wakate sãn ka ta tɩ yãmb baood n na n maana ne pãnga, yaa yell sẽn ka sõmbo la yãmb na n tɩ yɛke yãmb vɩɩmã pʋgẽ, la yãmb yaal wat n ka le tõe n lebg n togs ned ye. Tɩ moosã yeelame bãngẽ yaa pag bɩ yao wã wa tɩ d zĩndi, yaa wa tɩ zabe. Yãmb n be ne taaba, yãmb n vɩ ne taaba, sake ne taaba n wʋm taab goama tɩ yẽ n na n yɩ sõmb n yɩɩda mam na n maana lame, n na n bao convocation rãmb pisi, n kɩs commissaire rãmb pisi wa vɩo. Yãmb tõe n vɩo paga rũnnã la yãmb ka mi beoog sobg wɛ. Paga kam ninga sẽn bas zakã pʋga yaa kambã wat n lebga neb yaa mik tɩ yãmba ba wã menga yãmb maana m ma wã pãnga pãn-vẽelga bala maaname tɩ b getẽ. Rũnnã bii n lebgd beoog ba kom bãmb yikmã sã yaa n yeel yaa sɩda n baaba tõnd da zĩ n get wã yaa a daka noomã d ka tara tɩ na n maalga rũnnã yãmb maana sɩda tõnd na n tar la d ma yaa n wa ninka tɩ b wa ne b ma ninga yãmb sẽn maan pãng n diga wẽn-kat kãng bɩ bãng tɩ yãmb zĩwã yaa sũ-toogo n na n tɩg n yɩl kãngã pʋgẽ. Mam da rata ka rɩl bũmb fãa rata bʋgsem la maan yĩnga n tõog n tũ tɩ bala tõnd moos yeelame tɩ yaa yam soab n mi kaam noos. Yaa yãmb ka be yaa yãmb da gomdã baade. Non, mam sẽn na n leok yãmba yaa bãmb sẽn zĩ woto wa bãmb sẽn zĩ wa bãmb sẽn kẽed mobile yaa yãmb sã n yik n kẽed mobile tɩ gɩt b gɩt yãmb yaa n yetɩ yãmb wa ne mobile ne pãng woto yaa y na n kɛsa mobile. Non, mam dat n goam ne wa yaa yaa yẽ ne a menga yẽ da kãadmã mam da fo n dat n kẽ kãadmã tɩ yaa fo yam leoog n sɛ wa yaa c'est pas possible fo kẽedame ned sã n yetɩ fo kõn kẽ kãadmã tɩ fo n dat n kẽ kãadmã yaool mi fo na n kẽ kãadmã yaa tɩ fo kẽ yaa paga yel yõogd mam menga bugum quoi rao sẽn ket n ka comprendre la n zabd maama. Azadi yãmb mim tɩ kẽer mi n gomdame yaa tɩ wakat ninga fo tõe n modg fo sã n modg pagã meng woto fo menga tõe n kẽesa pagã tɩ wa lebg wa zĩnd fo yɛla meng kɩɩs. Aye no bãmb dãmba yaa c'est que fo yɛla meng n da kɩɩs bala. Non, non, fo derãasda maam yaa maan bal bal bãmb menga n dat kɩ yɛla maam dat tɩ bãmb saka n kelg maama wa yɛla sẽn na n saga noeera le leb wa sẽn yi to-to bɩ bãng tɩ ka pagã meng n na n loode zakã meng zoe n na n loowame zak ninga tõnd n so wa menga zakã meng zoe n sɛɛme ba bãng film tɩ zakã menemame. Non, zak ka tõe n menem woto mam yeela yãmb bala yaa d na n goma gom na n pag tɩ wʋsg geta tõnd n dat yib zĩiga. Tõnd na n deng n kõ monsieur Macaroni sore yaa tɩ b pag gomdã tɩ yãmb yaool n paga n baase tɩ wakat ning b sẽn da kõda saame macaroni yãmb koɛɛs na n baase. Mam tar koɛɛ n na n yeel bala m yetame tɩ ned buudã fãa sã n wa rat n na n kẽ kãadem n sɩd togsa pʋg-kẽema t'a pʋg-kẽemã yet sã n sɩda sẽn ne mam tagsgo n da ratame tɩ f bas kãadmã na n nanda tɩ fo sẽn ka ne bɩ fo me gãan ne sok f meng n gese pagã sẽn gom ne maamã yaa gom-bʋgo sã n mikame tɩ fo mengã sɩd tara hakɩka fo ma zakã soab fo n sɩd gesa yaa gom sɩda zoe-wẽnd la f maan sugri la f bas la f ra fors ye tɩ tõe n forsame n kẽes pagã pʋg-paala tɩ pʋg-paala wa tɩ pʋg-kẽemã yi tɩ yɩ sabab tɩ kam ning yãmb da tara yiiba tɩ bãmb lebg weoog bũmbu tɩ yẽ ka nas ned baa yembre tɩ yã wã me sẽn wa daa ning bɩ bũmb me ka maana to ye wẽn-kat kãnga yaa fo me lʋ bõn zugu datame tɩ ned fãa bãng tɩ d sõsd woto yaa ned fãa rɩk yam ne a to tɩ yaa sõsga la woto sɩd bɩ zirẽ wã a na n sɩd yɩ yam n kõ ned fãa tɩ f me tagsã zug n ges fo me sẽn na n yãka soaba wa tõnd journaliste sẽn mi yɛla soabã tɩ nas fo wẽnna kɩ tɩ Burkina bɛɛmã fãa paam sũ-noog la laafɩ. N pẽsg baasã n kõdo basd yĩsã laafɩ tɩ mu-zemsã koom la yɩ makoroni. Ami ami bar kusgo kazadi tõnd yaool n dat yãmb koɛɛs na n baase sʋkrã zugu tõnd sʋkame n ges yaa sã n yã paga n dat n fut tɩ pag kẽemã tõdge fut dãmb pa futde yãmb koɛɛ ne nin-bʋɩɩda yãmb koɛɛ. Mam koɛɛ la yam yetɩ m yaa maana wãna mam koɛɛ mam yeelame bala yaa mam marame mam futdame ka yẽ bɔ ligdã n kõ ma dẽn kɩt mam yeelba tɩ mam maddame bala mam pa na n tõog n yaa sẽn yaad ye mam be mam maddame yaa maam n soom zaka mam wa ne yẽ ka tar loarame mam taoorã yẽ yaa wa fo n tɩ ra noaag wã gʋʋnd fo zaka mam pa na n tõog ye. Bark wʋsgo sãn-biisi d sũurã yaa noogd na n pʋʋsa y fãa barka y naaga taab tɩ d kẽed émission wã pʋgẽ émission yʋʋra yaa sɩd bɩ zɩɩre d yãam la yaa monsieur Makoroni goama la yãmb tagsã t'a tara yõod n tar nafa bɩ y rɩk be yaa monsieur Kazadi neng wã me bɩ y rɩk be tɩ tõnd mim tɩ yãmb sẽn kelga yiibã woto y na n dɩka zĩig ning sẽn na n yɩ nafa la a yɩ yõodo n kõ y fãa t'a sõngd fãa tɩ d sũurã yaa noog rũnã tõnd sʋkame n gese yãmb sã n wa yaa rao wotone n tar paga wa yãmb paga to n dat n dɩk n paas tɩ pipi paga tõdge yãmb na n dɩka yiib n saba tɩ la y bɩ na n basame pipi pagã sẽn tõdga yĩnga d sʋkrã yɩ wotone wẽnna leb n kõ ninda tɩ wẽnnaam sakr poore tõnd na n leb n paama taaba ne koe zugã to la d na n pʋʋsa monsieur Tẽndr be wɛɛra Alassane Makoroni barka pʋʋs monsieur Kazadi barka la d na n kẽngame n tɩ pʋʋs Abdoulaye Kinda sẽn sõng tõnda barka la d pʋʋs sẽn zĩnd b masĩn dãmb wã n sõng tõndo wẽnna leb n kõ nindaare. Thank you.